yabancı ses var mı? Böyle bir şey yok gibi. Arkadan bir zırıltı geliyor. He? Arkadan küçük bir şey, o aksesuardan bir zırıltı geliyor. Değil mi Ozan? Duydun değil mi? O bagajdan geliyor. Ya işte bagajdan geliyor, aksesuardan değil. Ya duyduğum kadarıyla bir yabancı bir ses yok. Yok enişte. Ama Kayış sesi geliyor sanki. He? Kayış sesi mi duydun? Kayış sesi. ya şimdi Aziz'im bunlar da çok hassastır tabi. Devamlı biniyor ya. He. O şuradan diyor bir ses geliyor diyor şuradan diyor. Vıydı diyor. Hani öyle bir şey varsa teker mesela falan hani bir falan ezebilir. Hani ben de öyle bir şey de duymuyorum. Camları açsana bir. Cam kapalı. İyi aç. Sanki kayış sesi var ya. Kayış. Ama normal mi bilmiyorum bu arabalarda. Belki normaldir. Bunlar da normal. Enişte bir rot balansı gir yani sen bunu. Var biraz ront balanslı biraz. Rot balansı gir. Evet. Çünkü direksiyonda hafif şeylik var. Var biraz var. Çekiyor. Çevirirken falan kendisi sol çekiveriyor. Ront balanslı biraz var. Şey var. Bunun farkındayım. Hafif bir kayış sesi var. Yani baktırtmak lazım. Şey bakılması lazım. Rot Evet. balans, kayış sesine baktır bir. Veya durduğumuz yerde çalışırken de dinleyelim diyor. Azım verince böyle oluyor ya. Çekişi iyi değil mi arabanın? Çünkü kilometresi çok değildir bu. Ya bu da 100 bin de araba daha ya. Evet. Maşallah. Galiba. Kaç model bu enişte? 2004. Direksiyon Oo. eğriyle. He? Yarın hemen balansı götürsem. Ben size söyleyeyim. Rot balansı götürsem, lastikleri baktır, direksiyonu baksınlar. Sağa çeviriyorum, sol doğru Bayramdan sonra gidelim. çeviriyorum. Yani rot balanslı bir ayarsızlık var bunun. Bayağı değil. Direksiyonda bak. Evet. Bayağı. Hafif boşluk var. Boşluk değil, çekiyor. İşte çekiyor. Ben de yaptım. Bu ses kayış sesi. Kayış sesi normal. Yani o kayış değişebilir. Ya kayışı değiştirdim ya. Kayışa... Kaç yıldır senden işte bu araba? He? Bayağı. Kaç yıldır sende? Bayağıdır. Ya 2004 19 senelik. Hayır. Ama kayışı... Sen sıfır mı aldın aşağı bunu? Yok az kilometredeydi. 20 bin kilometre, 23 bin kilometrede mi öyle bir şey aldı? Ben mi? He. Ya 6000 kilometre Öyle var. bir şey işte. Ben Öyle bir şeydi. 2005'te aldım bunu. Ha. Oo. 6000 kilometredeydi. Direksiyona enişte. Hiç hoş değil. Söyle verem. Bayramdan sonra yaptım. Yani farkındayım direksiyon. Biraz çekme var.